Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ажьырныҳәа мза 1 инаркны амч аиуит ашәахтә қәҵара апатенттә системазы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан. Иара аҷыдарақәа ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахреи иара иадҳәалоу азҵаарақәеи иахьатәи ҳдырраҭараҿы. Шықәсқәак раԥхьа атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара ҳтәылаҿы ишымҩаԥысуаз ҭызҵаауаз апарламенттә комиссиа ахантәаҩы Аслан Кобахьиа иаҳгәалаиршәоит апроблема ахыҵхырҭа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳазну амчыбжь азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба агәабзиарахьчара азҵаарақәа рзы аилацәажәара мҩаԥигеит. Ирацәан араҟа излацәажәоз атемақәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан атәыла ахада, апрокуратура ахадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рнапы ианиҵаз агәаҭарақәа мҩаԥыргарц. Уахь иаҵанакуеит ахәшәқәа раахәара иахҭынҵаз, урҭ шеиҿкааз, насгьы ишеихшаз. Рауль Ҳаџьымба убасгьы аминистрцәа реилазаара анапы ианиҵеит агәабзиарахьчаразы азакәан анагӡараз иахәҭоу актқәа аус рыдулареи рышьақәырӷәӷәареи рыла еиқәдыршәарц. Иара убас ари амчыбжь азы ихымԥадатәиу амедицинатә каԥсазы аҳәынҭқарратә еиқәшаҳаҭра азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҿы. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа аусутә еиԥылара мҩаԥигеит Урыстәыла ихымԥадатәиу амедицинатә каԥса афедералтә фонд аделегациа, хаҭала афонд ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Иури Нечипоренкои егьырҭ Урыстәылатәи аспециалистцәеи алархәны. Агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, ари аиԥылараҿы ирылацәажәеит иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа ихымԥадатәиу амедицинатә каԥса рыҭара аиҿкааразы аҳәынҭқарра бжьаратә еиқәшаҳаҭра анагӡара азҵаарақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра ашҭаҿы ишьақәыргылоуп ауаажәларратә усзуҩ, Сириатәи Арабтә Республика ар аинрал-маиор ҳџьынџьуаҩ Уалид Маршьан Абаза ибаҟа. Уалид Амаршьан Аԥсны аҳәынҭқарра еснагь дадҳәалан, иара иԥсы ахьынӡаҭаз Шьамтәылатәи ҳџьынџьуаа рдиаспореи аԥсуаа рыбжьареи аимадара арӷәӷәара инапы алакын. Зыхьӡ кашәара ақәым аинрал Уалид Маршьан ибаҟа аартра ари иналукааша хҭысуп. Аԥсны аҭоурых аҿы Шьамтәылеи Аԥсны аҳәынҭқарреи реиҩызаратә еимадарақәа рҭоурых аҿы. Уалид Маршьан Абаза ҳажәлар ргәалашәараҿы даанхоит зџьынџь, зыԥсадгьыл Аԥсны алахьынҵа хьаас, гәҭыхас измаз, уи ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирзықәԥоз ҵеи наганы, аиаша аиқәырхара иашьҭаз патриот дуны. Сириатәи Арабтә Республика ашәарҭа ианҭагылоз аамҭақәа рзы Уалид хьаҵрак ҟамҵа деибашьуан агрессорцәа дырҿагыланы. Аибашьра ашоурамца уи далагылахьан дышқәыԥшыз. Иара илшамҭақәеи иԥышәеи ҳасаб рзуны, инапы ианырҵахьан Сириа ашәарҭадаратә усбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩра, убас иҳаракыз аҳәынҭқарратә уалԥшьақәа. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы азкын Шьамтәыла, ҳәынҭқаррак аҳасабала аҭархара хықәкыс измаз адунеи зегьтәы атеррористтә мчрақәа рҿагылара. Ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа 1 инаркны амч аиуит иҳаҩсыз ашықәс нанҳәамзазы Аԥсны Жәлар Реизара асессиаҿы ирыдыркылаз ашәахтә қәҵара апатенттә системазы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан. Уи аҷыдарақәеи иаҵанакуа аусхкқәеи азакәан аусушьа амеханизми ҭылҵаауан Асида Малиаԥҳа. Ажәа лаҳҭап лара. Абзазаратә маҵзурақәа, аветеринартә маҵзура, ажьирақәа русура, еиуеиԥшым атуристтә маҵзурақәа, иаагозар ҽыла аԥсшьаҩцәа рныҟәгара, нышьла амшын ахылара, иара убасгьы амилаҭ шәа зху амаҭәарқәа рыҟаҵара, агәырӷьаратә усмҩаԥгарақәеи ачарақәа рҿы амузыкатәи ахореографиатәи маҵзурақәа рыдгалара, авидео, афотоҭыхрақәагьы убрахь инарылаҵаны, арҵареи азыҟаҵареи знапы алаку арҵаҩцәа уҳәа. Иааидкыланы 15 маҵуратә хкы аҵанакуеит ашәахтә қәҵаразы апатенттә система. Азакәан адҵаҿы иануп иара убасгьы ашәахтә рбагақәа. Ари атаблицаҿы урҭ ибзианы ижәбарҭоуп. Урҭ рышьақәгылашьа ҳазааҭгылаанӡа еилаҳкаап, закә хаҿқәоу ари азакәан иақәшәо, насгьы закәытә ҷыдарақәоу уи акатегориақәа ирыцу. Апатент зго хаҭала анаплак иоуп, макәымзар афизикатә хаҿы игаргьы ҟалоит, уи ҷыдарақәак амоуп изылшо агара, аха уагьы ҳәаақәак амоуп. Абри апатент зго ауаа хаҭала аус руроуп, насгьы атәым аусуцәа ирыдыркыланы аус аура азин рымаӡам. Иара ихала аус иуроуп. ихала аус иуроуп, ихатә харџьалагьы иус мҩаԥигароуп. Апатент зго зегьы иара ахаҭа апатент роуроуп. Апатент аиура азыҳәан арзаҳал ируроуп, ашәахтә маҵура аорганқәа рҟны аинспекциахь инеины арзаҳал ируроуп, убра арзаҳал ирыдыркылоит, иахәаԥшуеит, изықәнаго ирырҭароуп апатент. Еиҭах инаҵшьны иазгәаҳҭозар, ашәахтә қәҵаразы апатенттә система иаҵанакуа ахаҿқәа зусура уаҳа аӡәгьы адызмыԥхьалароуп. Иазгәаҭатәуп ари азакәан Аԥсны Ахадара абжьгамҭа шакәу, уи еиқәдыршәон атәыла ахада иусбарҭаҿы. В данном случае мы преследовали цель выделить в одну категорию налогоплательщиков так называемых самозанятых граждан. То есть тех граждан, которые сами непосредственно, исходя из имеющихся у них материальных ресурсов, товарных ресурсов, занимаются деятельностью. Сказать, какой охват будет по патенту, мне достаточно проблемно, потому что сегодня эта категория предпринимателей все находились на системе так называемого спецналога. Вот мы и преследовали цель разделения людей, которые самозаняты, и создание им максимально удобных систем налогообложения, раз. И второе, это то, чтобы мы увидели, сколько у нас остается предпринимателей на патентной системе, которые, соответственно, имеют право применения наемного труда. Таким образом, у нас получается, что мы, сужая круг обследуемых налогоплательщиков, можем более детально изучать правильность применения ими наших норм Трудового кодекса. Потому что наш новый Трудовой кодекс установил норму того, что индивидуальные предприниматели не имеют права найма более пяти работников. В случае, если это происходит, то из системы специального налога, который тоже является формой упрощенного налогообложения, они обязаны переходить на общий режим налогообложения для того, чтобы государство могло видеть прозрачность доходов и расходов, которые имеет этот предприниматель. Зыӡбахә ҳамоу азакәан иаҵанакуа амаҵуратә хкқәа зегьы арбоуп ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра асаит аҿы. Иаҳҳәап, абзазаратә техника аремонт ҟазҵо мызкы ишәарахәҭоуп 3500 мааҭ. Авидео, афотооператорцәа русура закәанла имҩаԥыргарц аҭахызар, мызктәи ршәахтәқәагьы 3000 еиҳаӡам. Иаҳҳәозар, анышьа амшын ихызҵо, аԥхын мзқәа рзы аԥсшьаҩцәа лага ҩазго мызкахьы 2000 мааҭ ршәароуп. Зегь раасҭа имаҷны ашәахтә рықәуп адәахьтәи адәқьан маҷқәа, апалаткақәа ҳәа рҿы ахәаахәҭра еиҿызкаауа, урҭ мызкахьы 200 мааҭ ршәароуп. Араҟа ицәырҵуеит азҵаара: изықәныҟәазеи арҭ ахәқәа рышьақәыргылараан азакәан аус адызулоз? Последние ставки действовавшего до изменения спецналога были приняты в 11-м году. С тех пор прошло достаточно много времени, ну и, как мы все прекрасно понимаем, в силу изменения цен, тарифной политики, в силу инфляции и так далее, эти ставки и должны иметь тенденцию и к повышению, поскольку увеличивается физический объем доходов, которые, если предприниматель раньше мог условную услугу осуществлять за рубль, условный рубль, то сегодня он ее уже осуществляет условно за 7 лет за рубль 50. То есть вот этот объем доходов, естественно, и должен быть базой, ну, для того, чтобы можно было покрыть вот тот незначительный процент роста, который имеет место как по спецналогу. Ну, о патенте, о росте мы говорить не можем, потому что это новая система. Базовые ставки, которые указаны в патенте, они основывались на тех, которые были указаны на эти виды деятельности в спецналоге с незначительным ростом. Азакәан ҿыц аҿы иаарԥшу арбагақәа ииашаҵәҟьаны уаанӡа иҟаз раасҭа еиҳауп, аха урҭ арбоуп ауаҩы апатент ахә анахишәаауа иагхараны иҟоу акоэффициентқәа азгәаҭаны. Аха ус шакәугьы, афеида змоу анаплакҩы заанаҵы еизакны мызқәак рзы, мамзар ашықәсазтәи ашәахтә ашәара зылшо иоуп. Если сегодня некоторые предприниматели видят повышение месячной ставки, которая была по спецналогу, то это означает, что за счет системы корректирующих коэффициентов и приобретения патента на год эта сумма придет ровно к той же, которую они платили ранее. Поэтому сегодня существует много, так сказать, групп, которые напрямую видят повышение ставок, но не видят компенсирующих это повышение механизмов. Раньше платили, допустим, 500 рублей, да, по ставке, то, допустим, по патентной системе, скажем, у вас ставка повысилась и теперь 1000 рублей. Но когда вы этот патент заплатите за год, у вас ставка получится 600 рублей. Понимаете? Но разница только в том, что вот вы 600 рублей заплатите за весь год. То есть 7200 вы оплатите за год. И у вас повышение получилось буквально на 100 рублей. Натали Смырԥҳа иазгәалҭеит, ашәахтә қәҵаразы апатенттә система азакәан жәлар реизараҿы шықәсык еиҳаны аус шадырулоз, уи азҵаара изныкымкәа ишышьҭырхуаз, ишҭырҵаауаз, убри аан аилатәарақәа рахь иаарыԥхьахьан ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра ахаҭарнакцәа, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа, афинансқәа рминистрра аҟнытә уҳәа аспециалистцәа. То, что есть повышение налогов, то есть повышение ставок, это да, это факт. Повышение приблизительно в полтора раза повысились. Парламент долго как бы не шёл на то, чтобы принять повышение этих ставок. Но почему, образно говоря, внял доводам исполнительной власти и принял данный законопроект на увеличение? Первым аргументом, что ставки по налогам не повышались порядка 15 лет, практически не увеличивались. За 2018 год спецналог планировался в сумме 135 миллионов, поступило всего 123. То есть хочу также сказать, мы достаточно долго изучали этот вопрос и проводили анализ по индивидуальным предпринимателям. Прошу прощения, но, друзья, многие индивидуальные предприниматели даже не зарегистрированы. Почему парламент так долго не хотел принимать увеличение? Объясню почему. Потому что мы определялись в концепции. Мы думали, что в течение года, если возможно, уйти вообще от спецналога, да, уйти полностью от спецналога и ввести упрощённую систему налогообложения. То есть патент остаётся патентом, упрощённая система налогообложения и общий режим налогообложения. Но изменения и кардинальные изменения, неоднозначная реакция происходит в населении. Адепутат иазгәалҭеит, аусура иалагаз азакәан ауааԥсыра арманшәалароуп ҳәа, иара уи адагьы, ашәахтәқәа рырбагақәа рҿы хылаԥшра азуп раионцыԥхьаӡа иҟоу аекономикатә ҭагылазаашьагьы. Иҷыдоу акатегориа иаҵанакуеит Очамчыра, Тҟәарчал, Гал араионқәа рнаплакаҩцәа. Иазгәаҭатәуп апатенттә системахь аиасразы уи иаҵанакуа акатегориақәа зегьы ишыруалԥшьоу арзаҳал аҩны апатент аиура. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ари асистема еиуеиԥшым ашәахтәқәа рҟынтәи анаплакаҩцәа рхы иақәиҭнатәуеит. Убри аан иааидкылан иара ашәахтә аҳаракырагьы ианыԥшуеит. Платёж за патент идёт в местный бюджет, он заменяет подоходный налог, он заменяет налог на добавленную стоимость и платежи во внебюджетные социальные фонды. Платя за патент, становится участником этих взносов. И уже это ему даёт право пользоваться услугами этих фондов. Допустим, услугами фонда социального страхования, услугами фонда медицинского страхования. И можете претендовать на получение соответствующей помощи, финансовой или иной, в рамках деятельности того или иного фонда. Азакәан аԥызҵази аус адызулози иазгәарҭоит уи иацу аманшәаларақәа шырацәоу, аха макьаназ уи апрактикаҿы аусура иалагахьеит ҳәа аҳәара уадаҩуп. Пока мы не уточним изменения или какие-то, допустим, дополнения к данному законопроекту будут применены или нами будут приняты, то никаких вот норм ответственности фискального характера к налогоплательщикам применять не будут. Азакәан аԥсҭазаара аларҵәаразы имҩаԥгатәу ауснагӡатәқәа иреиуоуп хаҭала аус зуа ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы асиа еиҭагалам ахаҿқәа раарԥшра. Аминистрраҿы иазгәарҭеит уи аус азы ишазԥхьагәаҭоу ареидқәа, насгьы ицәырҵуеит азҵаара: иалнаршома ашәахтә қәҵаразы апатенттә система азакәан ашәахтәқәа ршәара иазыхиам ауааԥсыра азакәан иақәныҟәартә еиԥш аҟаҵара, убри алагьы аҳәынҭқарратә биуџьет аизырҳара? Азакәан иамоу амчала аусура иалагарц азы шықәсык аҭахуп ҳәа агәаанагара рымоуп аспециалистцәа. Алҵшәақәа аамҭа иаҳнарбоит. Асида Малиԥҳа, Руслан Орлов, ҷыдала алкаақәа рзы. Ари анҵамҭа аназҳархиоз ҳара ҳҽазаҳшәеит хыхь зыӡбахә ҳамаз ашәахтә қәҵара апатенттә система акатегориа иаҵанакуа ауаа рыԥшаара, ргәаанагарақәагьы реилкааразы. Аха рыҿцәажәаразы алшара ҳарымҭеит. Уи иаанаго ҿыц иаԥҵоу азакәан аус ауртә амеханизм хәҭа-хәҭала ианаԥсамха, аԥсҭазаара аларҵәара шзалмыршахо ауп. Ҳара урҭ ауаа рхы ҳадмырдыруазар, аҳәынҭқарра азакәан абзоурала дара ралкаара залшома? Азҵаара макьаназы ишаартыц иаанхоит. Ари атема ҳдырраҭараҿы даҽазнык ҳазыхынҳәуеит. Уажәазы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ақыҭанхамҩа аусхкаҿы аусеицура азҵаарақәа ирзааҭгылан Москва имҩаԥысыз Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиеи Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр Дмитри Патрушеви русутә еиԥылараҿы. Уаҟа излацәажәоз атемақәа ҳкорреспондентцәа рыҿцәажәараҿы дазааҭгылеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр. Ари абтәы ара ицәырӡзар, ари адолгоносик ара ицәырӡзар, арахьынтә иаазар, ара ҳаҿагылароуп, избанзар, ара ҳаҿамгылар, ацхыраара ҳмоур, Урыстәылаҟагьы ицоит, зехьынџьара инеиуеит, аԥхасҭа ҳанаҭоит ҳәа абас ҳаицәажәеит, даргьы ҳаргьы ҳаиқәшаҳаҭхеит. Урыстәылаа ишҳарҳәаз ала, агәра шаҳдырго ала, 100 миллионк инацны аԥара азоурыжьуеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра абжьақәнаргеит Венесуела имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа зыҽрылазгало Вашингтон иҟанаҵаз ааԥхьара. Ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра Америка иҟанаҵо аҽазышәарақәа аанкылатәуп ҳәа аԥхьаӡоит. Агәра ганы ҳаҟоуп Каракас иалшап ҳәа ари аҭагылазаашьа алҵра атәыла аполитикатә система аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсны аҳәынҭқарра адгылара ирҭоит закәанла иалху атәыла ахада Николас Мадуро ҳәа аҳәоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа русбарҭа аҳәамҭаҿы. Словакиа аҳҭнықалақь Братислава иаатит жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа ITF Словакиа Тур 2019 захьӡу. Ацәыргақәҵаҿы Аԥсны ахаҭарнакра азнауеит ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахада Тамила Мирцхәлааԥҳа напхгара ззылуа аделегациа. Аԥсуа павилион аҿы ицәыргоуп ас еиԥш ацәыргақәҵазы итрадициатәу Аԥсны анаплакыҩцәа раалыҵқәа. Ацәыргақәҵа аартра раԥхьатәи амш аҽны аԥсуа експозициа иаҭааит Словакиатәи Ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Федотови Урыстәыла ахәаахәҭратә хаҭарнак Екатерина Беляковеи. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааигара аӡиас ала ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҭанеиааира ааннакылеит ҩымз ҿҳәарас иаҭаны. Уи зыхҟьаз Қырҭтәыла свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара ҿкы ахьцәырҵыз ауп. Ҳас еиԥш аиҭакрақәа Гал араион ауааԥсыра рыбжьара агәынамӡара цәырнагеит. Уи ҵаҵӷәыс иамаз амчыбжь азы иҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Абар шьҭа ҩымчыбжь ҵуеит Аԥсны мрагыларахьтәи аҳәаа аркуижьҭеи, уи иахҟьеит ааигәа Қырҭтәыла ицәырҵыз свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара. Аха иазгәаҭатәуп аҳәаа ауааԥсыра зегьы рзы ишаркым. Егрытәи афымцатә станциа аусзуҩцәеи Қырҭтәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҟны зҽызхәышәтәуа ауааԥсыреи азин рымоуп аҳәаа ахысра. Есть у меня документы. Вчера проходила, там лекарства надо покупать. Покупали и обратно. Аҳәаа ахьадыркыз азы гәыԥҩык араион ауааԥсыра агәынамӡара аадырԥшит. Убри аҟнытә дара еизеит араион ахадара аҿаԥхьа. Еизаз ауааԥсыра дырԥылеит Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа. Анхацәа ирызцәырҵыз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Урҭ азҵаарақәа гәыԥк рыман, аҳәаа дыртырц рҭахуп, избанзар, сара еилыскаауеит, нас, апроблемақәа змоу рацәоуп, убрахь иҟоуп ауаа ахәшә аахәара иашьцылаз ацара, иаҳа ахә маҷуп, дара, нас, ирзымариан ацара, изышьцылахьаз рацәан, уантәи афатә ааргон, нас, иаҳа зыхәмариоу араҵәҟьа иҟоу аҵкьыс. Иҟоуп уахь аусура ицозгьы асынтәи, аха иарбанзаалак аҳәынҭқарра азин амоуп аҳәынҭқарра аҳәаа аркра. Убри азыҳәаны зегьы-зегьы аилкаара, ачҳара рымазарц срыҳәоит. Иара убас еизаз ргәы иҵхоз азҵаарақәа ируакын аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы аиура азҵаара. Дара иреилдыркааит ҳҳәынҭқарра азакәан инақәыршәны Аԥсны атәылауаҩра аиура азин шрымоу Қырҭтәыла атәылауаҩра мап ацәызкуа Гал араион ауааԥсыра. Иахьазы 12 113-ҩык анхаразы азин шәҟәы аиуразы арзаҳалқәа аларҵахьеит. 5000-ҩык инареиҳаны ари ашәҟәы роухьеит. Аус рыдулара иаҿуп 6720 арзаҳалқәа. Зынӡа Гал араион аҿы атәылауаҩ шәҟәы аиуразы 625 рзаҳал аларҵахьеит. Урҭ рахьтә 337 паспорт рырҭахьеит. Аус адулара иаҿуп 272. 90% еиҳаны ирымоуп дара Қырҭтәыла ишатәылауаау, убри азыҳәаны ҳаԥсуа закәанқәа инарықәыршәаны абри араҵәҟьа Аԥсны аҳәынҭқарра ишуаҩытәыҩсоу азыҳәан ашәҟәы ҳазрыҭаӡом. Убри азыҳәаны дара анхаразы азин, уи даара қьаад ӷәӷәоуп, избанзар абжьыҭирада егьырҭ Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы-зегь азинқәа ирымоу, абри абжьыҭирада егьырҭ азинқәа рынаҭоит. Ҭемыр Надараиа излеиҳәаз ала, ааигәа ауааԥсыра администрациа аҿаԥхьа реизара ҵакыс иамоу ҳтәыла аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа аруадаҩра ауп. Абри иацтәи аизара, абри иааиуа алхрақәа ԥыҭҩык амцхә заанаҵ шазыҟарҵо иалагеит. Ирасҳәарц сҭахуп хәыҷык ихәыцырц. Уажә Галаа рпроблема архыҵхыҵра иалаго абарҭ ауаа абраҵәҟьа ԥыҭҩык дара рхы дара ирдыруеит. Срыҳәоит рҽааныркыларц. Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа иаауа ауааԥсыра зегьы амедицинатә гәаҭара иахысуеит. Уи азы аҳәаа аҟны еиҿкаауп еиҭаҵуа алабораториа. Араҟа аҳақьымцәа ауааԥсыра рыԥҳақәа гәарҭоит, ачымазара аҿкы рцәа иалоу иаламоу аилкааразы. С 11 числа у меня было прошло 320 человек. Ну, каждым днём меньше и меньше народа. Первый день было 120, потом 98, потом 74, 24, вчера вообще 20. Насчёт гриппа нет, не было выявлений. Только и были хронические больные, которые давно болеют, но они не относятся к этим болезням. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ркызаауеит ачымазара аҿкы аепидемиа ыҟанаҵы. Алиа Катрыԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба ихантәаҩрала аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыц ауааԥсыра рыҭара азҵаарақәа ирызкыз аилацәажәара. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорттә усбарҭа аиҳабы Едуард Манаргиа ишазгәеиҭаз ала, заанаҵтәи арбагақәа рыла Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа реиуразы 25 нызқь инареиҳаны арзаҳалқәа рыдыркылароуп. Иахьазы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо апаспорттә усбарҭа аҟәшақәа русзуҩцәа ирыдыркылахьеит 120 400 рзаҳал атәылауаҩ шәҟәы аиуразы. Убри аан ари ахыԥхьаӡарахьтә 98 нызқь роуп ирырҭахьоу. 8800 тәылауаҩ шәҟәы хианы ишьҭоуп, 11 нызқь аус рыдулара иаҿуп. Аилацәажәара иалахәыз азааҭгылеит атәыла ауааԥсыра ихиоу апаспортқәа рыҭареи адокументқәа реиқәыршәареи иахьынӡауа рырмариаразы алшарақәа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра аус бзианы еиҿкаауп ҳәа азиԥхьаӡеит, аха иазгәеиҭеит аусураҿы аиԥҟьарақәагьы аҭыԥ шрымоу. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра анаԥшьыргоз адокумент аиҭарҿыцра мамзаргьы планла аԥсахра акәӡамызт хықәкы хадас иамаз. Ари ахҭыс иацын еиҳа иҵаулоу амзызқәа. 2013 шықәсазы еиҿкааз апарламенттә комиссиа абзоурала имҩаԥган Гал, Тҟәарчал, Очамчыра араионқәа рҿы атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара шымҩаԥысуаз аҭҵаара. Уи иалҵшәахази ҳаамҭазы атәылауаҩ шәҟәқәа раиура иацу акәамаҵамарақәеи иахьа ҳдырраҭараҿы дырзааҭгылоит Аслан Кобахьиа. Усҟан акомиссиа иаӡбаз уи ауп, ҿыц Аԥсны иқәынхо ажәлар апаспортқәа рыҭара. Иа, акы. Ара ҩба-хԥа проблема ҳазбоит иаразнакала. Актәи апроблема, иашамкәа, азакәан изаҳәо акәымкәа, досу иара ихы изиҭашәоз еиԥш, аԥсуа паспортқәа шан. Аҩбатәи, иара апаспортқәа усҟан ҳҭагылазаашьа зыҟаз ала иҳамаз аҭагылазаашьала ихьчаӡымызт. Уажәы апаспорт ҿыцқәа иҟаҵоу уи адунеи аҟны зегьы апаспортқәа ахьчагақәа зрымоу еиԥш, ҳаԥсуа паспортгьы амоуп. Уи ак. Нас иаҳбоит. Аҵыхәтәан, убри шьҭа мызкы, ҩымз, хымз рышьҭахь аҵыхәтәан иаҳбоит уи апаспорт аҟәшаҟны аус зуа иаартны иаҳдырбоит заҟаҩы ииашамкәа аԥсуа паспорт. Иахьа са издыруан, зқьҩыла, зқьҩыла иашаны ирымаӡамызт. Уи доусы аӡәы иара диҭынхоуп, аӡәы иара диҩызоуп, нас ихы рҭаху интернет иҭатәаны аӡәы ашьапы ахы иҭоит, аӡәы ашьапы иҭоит, уи зегьы рыцҳароуп. Уи аԥсуаа ҳҳәынҭқарра дунеихаан ԥхьаҟа иагаӡом. Акы аԥхьа иргыланы ҳарҭ усҟан иҟаҳҵаз, иахьа уажәраанӡагьы амчқәа аҳәынҭқарра аҟны иҟоу зқьу, законла, законла, еиҭагьы исҳәоит, аԥсуа паспортқәа ашара. Азакон мап ахаҳәаз, мап ҳәоуп. Егьа аӡәы диҭынхазаргьы, аӡәы диуазаргьы. Заҟаҩы са сахь, иахьа аус суӡом, аха заҟаҩы сҟны иааины исыдҵаауа жәдыруа, абри абас иҟоуп, аӡәы диԥҳәысуп, аӡәы диҩызоуп, аӡәы диқәлоуп, ус ҟалаӡом. Азакон изаҳәо еиԥш иҟаҵатәуп, нас убасҟаноуп ашәарҭарагьы ҳәынҭқарра нҭамгало. Атәылауаҩра аиура азыҳәан иаԥҵоу аԥҟарақәа, иахьатәи аамҭазы иаҳа ирӷәӷәоу аԥҟарақәа ҳәа зыӡбахә ҳамоу узавамлартә иабанӡаҟоу? Сара агәра бсыргоит, иахьа сара издыруоуп, уи ани уҳәан-сҳәан ара адепутатгьы уажәы ааигәа исеиҳәеит, ишәаҳауама иахьа аԥсуа паспорт рҭиуеит? Ҳарҭ ҳахәыҷқәаӡам, Лана, иаҳмдыруеи? Аԥсуа паспорт рҭиуеит. Заҟа иаԥсазгьы ҳдыруан, заҟаҩы изҭиуазгьы зегь ҳдыруан, аха убри аԥара аӡәы иниҭан даҳзымкит, дҳазҭамкит усҟан. Усҟантәи иахьа зегьы здыруа, усҟан кашырран ҳазҳәоз, убасҟан зегьы ирдыруан. Аха иахьа аӡәыр аԥсуа паспорт иҭиуеит, ҳашьҭалап, иаҳзыԥшаауазар ҳбап. Акы, уи замуа шәасҳәоит. Убас иахьа асистема ԥҵоуп, аӡәы имацара иҭаххаргьы изыҟаҵаӡом. Уи быжьҩык, ааҩык, 10-ҩык рҟынӡа рнапы алахәзароуп ауаҩы ииашамкәа апаспорт аиҭара. Анцәа иуԥхьаҟатәи иахьа быжьҩык, ааҩык ирдыруа, ԥыҭҩыкгьы ирдыруа иалагоит. Уи ргәы иахьынҵоуп, усҟан иҟаз арыцҳара амшала, са иаартны исҳәоит, аиҳарак имаҷны изхараз роуп аусқәа ирымаз. Аха иахагылаз аӡәгьы, урҭ, ҳарҭ ус ҳамаӡамызт, ҳарҭ егьҟаҳамҵаӡеит, аха урҭ ракәын изҳәоз, анс иҟашәҵа, ани аиҳабыраҟны ииашамкәа ианыҟалалакгьы ҵаҟагьы итәоу иус изакәым иӡбоит. Изхысҳәаауа убри ауп, атехнологиа убасҟак, са сҩыза ҷкәына, аԥсуа ҷкәыноуп, Урыстәыла, Москва аинститут дҭоуп, амедикатә институт аҟны дҭоуп. Убас иҟалеит, данцоз аординатура дҭалон, убас иҟалеит, аԥсуа паспорт имԥсахӡакәа дцеит, иааныжьны дцеит. Иахьнеиз арантәи Аԥснынтәи ашәҟәы иманы, иабаҟоу аԥсуа паспорт ҳәа аниазҵаа иҟалеит. Арахь аԥсуа паспорт хыԥан. Абри иҿыхны уа дзыҟоу ҽнак акәын имаз. Ауха ҵхыбжьон дааны, адырҩаҽны шьымҭан аԥсуа паспорт ганы, ҿыц иоуны дцеит акәын, егьыс иауӡом. Иауӡом. Нас уа намысла еибыҭоу аҷкәынцәа иахьа аус руа. Ус ишуҭаху аӡәгьы ихы ҭеикыр иҭахӡам. Зегьы еилыркаауа, уа апрокуратура игәарҭоит уажәы. Уа игәарҭоит СГБ ҳазшьҭоу. Уа игәарҭоит иара МВД реиҳабыра. Уа ирацәаӡаны ирывагьежьуа рацәоуп. Аӡәыр ихы ҭаирхар иҭахызар, бжьык, ааҩык еицны рхы ҭадырхар рҭахызар, иаразнак паспортк азыҳәан иалагар ҟалоит. Аха ацәажәара рацәоуп. Иара ыҟаӡам. Иаартны иуҳәозар, иахьа уи зыҟам аныха саҵагыларгьы сгәы. 2005 шықәсанӡа аус зуаз атәылауаҩра азакәан аҿы Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы зауа ауаҩԥсы араҟа инхара хымԥадатәины иҟаӡамызт, аибашьра ашьҭахь рыԥсадгьыл аҿы аҟазаара убрахь иналаҵаны. Азакәан иалагалаз аԥсахрақәа атәылауаҩ шәҟәқәа роураан имаҷымкәа ауадаҩрақәа рызцәырнагеит, закәанда изаурц зҭаххаз ракәымкәа, закәанла изыхәҭоугьы. Арҭ ауадаҩрақәа мзызс ирымаз далацәажәеит ԥасатәи адепутат. Азакәан ианакәызаалакгьы аамҭа ԥхьаҟа инцо азакәан аҟны зегьы узырбаӡом. Ани азакәан уҩуеит, аха адгьыл аҟны уныҟәо уаналагалакгьы, уацныҟәо уаналагалакгьы, иунарбоит, џьара гхак ыҟазар ҟалоит, даҽакы ыҟазар. Уи са сыбзыразуп. Уи апроблема ыҟан, уи аханатәгьы иҟан, уи ирласны ианакәызаалакгьы узыӡбо, ҩ-органк ыҟоуп, апарламенти апрезиденти. Сара иахьынӡаздыруа убарҭ аҵараҵацәагьы ртәы зегьы са санцаамышьҭахь уи, убарҭ зегьы хҩаны иҟан, апарламент аҟны иҟан, ирыдыркылт, апрезидентгьы инапы аҵаиҩит, уи апроблема амхуп. Иамхуп. Аха уи апроблема иҟалаз ауп. Уи рыцҳараӡам, уи ауаҩы деиланагаратәы аӡәгьы араантәи дықәцаны дмышьҭӡеит. Иҳамбеи апроблема, иҳаӡбеит. Даҽа проблемак ыҟоуп. Уажәы абри вид на жительство ҳаишьҭоу Гал, аԥсуа паспорт заҳамҭо. Изхараҳамҭогьы иаартны қьыҭагьы ирасҳәоит. Аӡәыр изеилымкаауазар, иахьа игәаҵәа илымсыц, аԥсуа паспорт, ақырҭуа паспорт змоу атәым милаҭқәа аԥсуа паспорт раҳҭаӡом. Азакәан азин ҳнаҭаӡом. Уи саргьы ирысҭом, аха ирырҭаӡом. Дышьны дыкноуҳауазаргьы, егьа апрезидент иҳәаргьы ириҭаӡом. Уа итәоу ишьҭеикыр иҭахӡам. Азакәан мап аҳәоит. Уа азакәан аҟны иануп. Гал араион ииз, там, Гал араион ииз амацара. Аха Гал инхоит иахьа Гәдоуҭа ииз, Гагра ииз, Аҟәа ииз, хаҵа ицаз. Уа ианӡым егьырҭ араионқәа. Аԥсны ииз абри ԥсахтәуп. Са схаан аахижьҭеи абри ҳаҿуп. Уаҳа абри ҳзымԥсахт. Ауаа ҳаргәаҟуеит, изыхәҭоугьы изыхәҭамгьы алаҳарцәажәоит. Шәынтә абас еилдырххьеит, иахьа уаҵәы, иахьа уаҵәы, иахьа уаҵәы, иахьа уаҵәы, иахьа уажәраанӡа иӡбӡым. Уара зқьҩыла ауаа уа инхоит. Аӡәы Гәдоуҭа диит, аӡәы Гал диит, аӡәы Аҟәа диит, Гәылрыԥшь диит, Очамчыра диит, уа дцеит, уа дынхоит иахьа, лыҷкәынцәа зызҳаит, абри адокумент ҳазырҭом. Уигьы ирласны иӡбтәуп. Аха сара уамашәа избоит, уа Галтәи адепутатгьы уигьы диуриступ. Пертаиа ҳәа иҟоуп. Абарҭ иахьа уажәраанӡа абри еиқәыршәаны уаамгәаҟкәа изыҟарымҵац. Уи, аха Ани апаспорт аҟны итәоу уи адокумент иоур, иахьаҵәҟьа иӡбоит. Аха адокумент имоукәа душьыргьы ириҭаӡом. Аԥсныгьы, Аԥсны ииз ҳәа, Гал араион ииз ҳәа иахану иԥсахтәуп, Аԥсны ииз, иахьа Гал инхо. Там, уи уҵар ҟалоит, хәышықәса, 10 шықәса еилкаауп уи зегьы. Иацы даазаргьы ҟалоит уи, ҳарҭ ҳшәҟәы иаҳҭараны ҳаҟоуп. Уи зегьы гәаҭатәуп. Нас даҽа проблемак ыҟоуп. Уи са схаангьы иҟан, уажәгьы иҟоуп, уа Гал, убарҭ вид на жительство ҳәа ишьҭоу. Изаҳҭода? Илаҳамкаауа ҳазынтәыкгьы Қырҭтәыла аҳәынҭқарра иатәу ауаа убри инхоит, ақырҭуа паспорт змоу. Абри адокумент ӡбын, ашәҟәы ианҵатәуп ара убарҭ. Қырҭтәыла изатәу усгьы иаҳдыруеит. Убри еимакраны иҳаман иахьа уажәраанӡагьы иӡбӡым, ирласны ирыҭаны, абарҭ излараҳҭаз адокумент, изаҳҭаз адокументқәа рызынтәыкгьы СГБ иахь ишьҭоуп. СГБ мызкы, ҩымыз, шықәсык игәарҭалааит. Ҳҳәынҭқарра иаԥырхагоу акы ҟазҵаз уаҩы имазар, уи ирласны иааимухуеит, нас иара дахатәоу ахь дәықәуҵоит, ма дҭоук. Иахьа азакәан изаҳәо ала азин рымоуп аҩныҵҟатәи аусӡбарҭа знапы иану апаспорт арыҭара. Аха уи инхоит, абра шьоукы ингәанҵлагьы ирҳәоит, Кецбаиа, Тарбаиа, егьырҭ ажәла бзиақәа, аԥсуа жәла бзиақәа рхылҵшьҭрақәа, Бериа Сталини рхаан, Бериа Сталини рхаан аԥхьаӡагьы зыжәла зыԥсахыз, змилаҭ зыԥсахыз. Аҳәынҭқарра аиҳабы, са усҟан аус зуан, иҳәеит, зыжәлар зыргьежьыр зҭаху, змилаҭ зыргьежьыр зҭаху, Аԥсны аҳәынҭқарра ԥырхага азымҭац шәазхәыц, сара сыхиоуп, апаспортгьы, агражданство ҳәа ишьҭоугьы шәыҭара, апаспортгьы шәыҭара. Иҟоуп акомиссиа. Уа, комиссиаӡам иара, аԥсуаа, Галтәи аԥсуаа реилак. Аҷкәын заманеи иаҳәшьеи иареи иахагылоуп урҭ. Са сахьынӡаҟаз 500-к рҟынӡа аԥсуа паспорт рыжәлагьы дыргьежьхьеит. Уи имариоуп ҳәа ус иара тәаны. Уи ажәлақәа аҟны аимак-аиқак роут, аисра аҟынӡагьы инанагеит. Уи жәлала еилатәаны еилацәажәеит. Уи ишуҳәо еиԥш, дара мариала сара уа зныкымкәа, ҩынтәымкәа сцахьан, срацәажәон, егьи ирҳәон. Шьоукы, ааи, иаҳдыруеит, ҳабацәа, ҳабдуцәа ԥсуаан, аха ҳарҭ иахьа ҳақырҭцәоуп. Ус рҳәогьы ыҟоуп. Иҟоуп даҽа шьоукы, аԥхьатәи апаспортқәа анрырҭоз, Ҭемур Надараиа, Гал араион аиҳабы, ус иреиҳәеит, иааизиган, ауаа зегьы изырбо абри апаспорт шәаҳҭар ҳҭахуп, иақәшаҳаҭда ҳәа данразҵаа, 10-ҩык аҟынӡа иақәшаҳаҭхеит. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит убра ҵарауаҩык ԥҳәыск, Қьецԥҳауп, сымҩашьозар, убас лҳәеит. Егьлоут, илыгәӡит аԥсуа паспорт, сара шьҭа, лҳәеит, сыԥсыр, саб иахь сыԥхамшьаӡакәа снеиуеит. Саб иԥсы ахьынӡаҭаз абри акәын дызшьҭаз, саб дызхьымӡаз са сыхьӡеит. Ус иҟами? Ари ӡбтәыми? Аҳәынҭқарра аиҳабы дазхиазар, дара уа ажәлар рызхиазар, уи проблема ыҟаӡам. Абарҭ аԥсуаа, сара агәра згоит, абарҭ иахьа абас иаартны аԥсуа паспорт зго аԥсуа хылҵшьҭрақәа 10, 15, 20 шықәса ҵыр, абарҭ зегьы араантәи Аҟәантәи, Очамчырантәи уа аусура ашьҭра аҭахӡам, аԥсуаа, ари аԥсуа раионуп. Изтәу, иаартны ишәасҳәоит сара, уа ацәажәарақәагьы дара рыҩныҵаҟа даара иуадаҩхо иалагеит. Аԥсуаа шьҭрақәа змоу иаартны ирарҳәо иалагеит. Уара саб идгьыл аҟны унхоит, уара нахьхьынтәи уааит, уара Жәыргьыҭынтәи уааит, уара Чхәырлантәи уааит, сара 1000 шықәсала ара сынхоит. Абри зегьы ауаа азхәыцуа иалагеит. Ус ишьҭра иԥшаауа далагеит. Дзыԥсуоу деигәырӷьо далагеит. Пату ақәиҵо, аха агыруагьы, аԥсуагьы зегьы еилаҟәаҟәан, ӷьычгьы, қәычгьы зегьы изҭаху ҳәа амашьына абагажникқәа иҭаҵаны апаспортқәа ганы ишаны инрырҭоз, уи еиԥш иҟоу апрограмма узыӡбӡом. Ҳәынҭқарраҵас, азакәан изаҳәо еиԥш уанацныҟәалакгьы, амни убра инхо аԥсуа шьҭра змоу истатус иаҳа изыҳараку, егьи Бериа Сталин рхаан иааргақәаз рстатус иара изеиԥшым, абри зегьы хәҷыҷыла, хәҷыҷыла, аха ҳарҭ Гәдоуҭантәи, Гагрантәи, Тҟәарчалантәи, Очамчырантәи, Аҟәантәи ҳнеины ишаҳҭаху еилаҳарҵәиуа ҳалагар, арҭ иашаӡам, арҭ иҟоу, уара, ари са сакәӡам изӡбо, иашаӡам ҳәа иахьа изҳәо, урҭ рҩызцәа роуп уи азакәан баԥызҵаз. Уахь иузымдыруа апроблема, зегьы удыруашәа уаналацәажәо, убас иҟоу арыцҳарақәа ҟалоит. Ҳарҭ аԥсуаа зны-зынла забизгәаанӡан дызшьыз ҳаҩызоуп. Уара, ҳара-ҳара ҳаибаргәаар ҟалоит, политика аганахьала акы еимаҳкыр ҟалоит, даҽакы еимаҳкыр ҟалоит, аха аҳәынҭқарра ашәарҭара иаҵанакуа аус аҟны хәҷык ҳахәпату ақәҵаны, аус узымдыруазар уаламцәажәо, ахымҩаԥгара аҭахуп. Аҿар рызҳаит. Аибашьра зымдыруа. Ари ишубалакгьы шьҭа, сара уи аганахьала акгьы сацәшәаӡом шьҭа. Инеилаагьы ари шьҭа иузыргьежьӡом. Потому что ажәла, иара уа аус зуагьы ирбеит. Иргалаагьы ирбеит. Баша шьоукы ржьоит. Уаҵәы даҽа шьоукы ҟалар, ԥыхьа изшәаҳҭаз еиԥш ишәаҳҭоит. Уи иауӡом, уи азакәан иҳәоит ус. Уи хагароуп. Уи хагароуп. Нас уи ԥыхьа израҳҭоз еиԥш ираҳҭар, нас еиҭагьы хылагәыла ҳлеилалоит, дунеихаан Аԥсны шеиҟалаӡо. Иахьа Краков ақалақь аҿы имҩаԥысит Конифа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахуа ашьапылампыл асразы Европа ачемпионат акьаншьҭаԥсара. Аиндаҭлара мҩаԥысраны иҟоуп Шьхатәыла Ҟарабах рашәара 1 инаркны 10 рҟынӡа. Ачемпионат иалахәхоит Аԥсны еизго акоманда зхыԥхьаӡараҿы иҟоу 12 федерациа. Имҩаԥгаз акьаншьҭаԥсара иабзоураны ҳшьапылампыласыҩцәа агәыԥ B иақәшәеит. Уаҟа ирыцыхәмаруеит 2014 шықәсазы Европа иачемпионхахьоу Ницца. Иара убас иҿыцны аицлабра иалалаз Чамериа, Бырзентәыла инхо Албаниа атәылауаа ршьапылампылтә федерациа. Конифа изаамҭанытәиу аилатәараҟны иалкааны рыӡбахә ҳәан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи ашьапылампылтә гәыԥ Динамо ахада Асҭамыр Адлеибеи Конифа аҿиараҟны рлагалазы. Абри атәы ааицҳауеит Конифа ахада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Пагаа. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, ҳаефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара ҳалкаақәа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.